ubushakashatsi bwakozwe n'urubuga Villanova mu kugaragaza inyamaswa zihitana abantu benshi ku isi, aho rwifashishije amakuru anyuranye nk'impfu z'abantu zagiye zivugwa bahitanwe n'inyamaswa, aho uyu munsi tugiye kurebera hamwe inyamaswa 10 z'inkazi ziza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 10 turahasanga imbwa zo mu rugo. Akenshi iyo utunze imbwa ukayifata nabi igira uburakari bikayiviramo kuba yarya uyegereye cyangwa se ukayitoza kuryana. Mu mwaka imbwa zihitana abantu babarirwa mu 186. Ku mwanya wa 9 turahasanga imbogo. Imbogo ni inyamaswa zikunze kuba mu mashyamba no mu mapariki menshi ku isi, ariko inyamaswa igira ubugome bw'indengakamere ku buryo aho ibonye umuntu ihita ishaka kumwivugana. Imbogo mu mwaka zihitana abantu babarirwa muri 200. Ku mwanya wa 8 turahasanga inzovu. Inzovu ni inyamaswa nini ku isi, nizi kwiruka kubera ubunini bwayo, ikaba ikunze kuba mu mapariki. Iyi nyamaswa ariko nayo ihitana abantu babarirwa muri 500 mu mwaka, abenshi bagapfa bazize ko yabakandagiye. Ku mwanya wa 7 turahasanga ingona. Ingona ni inyamaswa iba mu mazi, ikunze guhitana abantu benshi bajya koga mu mazi y'inzuzi n'ibiyaga zibamo. Iyi nyamaswa mu mwaka ikaba ihitana abantu babarirwa hagati y'1500 ndetse na 2500. Ku mwanya wa 6 turahasanga imvubu. Iyi nyamaswa nayo yibera mu mazi, ntikunda kwiyenza cyane nk'ingona, ariko nayo igira abihitana cyane cyane abayisanga mu mazi, ikaba ihitana abantu babarirwa ku 3000 buri mwaka. Ku mwanya wa 5 turahasanga scorpion. Aka gakoko kakaba kabarizwa mu bwoko bw'ibimonyo, kari mu dukoko duto tugira ubukana budasanzwe ku isi, aho habarizwa amoko yatwo asaga 1500, muri yo 25 akaba ariyo agira ubukana bwica. Utu dukoko ku isi duhitana abantu bagera ku 5000 buri mwaka. Ku mwanya wa 4 turahasanga inzoka. Ushatse bavuga ko ari umwanzi w'umuntu, kuko aho ibonye umuntu hose ihita ishaka kumurya. Iyi nyamaswa ibarizwa mu bwoko bw'ibikururanda, ihitana ubuzima bw'abantu babarizwa ku 50,000 buri mwaka. Ku mwanya wa 3 turahasanga isazi yatsetse. Ubu bwoko bw'amasazi atera indwara y'umusinziro ku bantu babarizwa mu mashyamba yo muri koma y'isi cyangwa se Equateur, mu gace kazwi nka tropical. Indwara ituruka ku kurumwa n'aya masazi ihitana abantu babarirwa mu 500, cyane cyane ku mugabane wa Afurika. Ku mwanya wa 2 turahasanga umubu utera agakoko ka malariya. Uyu mubu ufite ubukana bukomeye, dore ko indwara utera ariyo malariya iri ku isonga ku ndwara zihitana abantu benshi. Abantu basaga miliyoni ku isi yose bitaba Imana buri mwaka bazize malariya iterwa n'uyu mubu. Umwanya wa mbere ari nawe uza ku isonga turahasanga umuntu. Umuntu niyo nyamaswa ihitana abantu benshi ku isi buri mwaka. Urebye hirya no hino intambara ziba ku isi zitezwa n'abantu kandi zigahitana abantu, aho ku isi buri mwaka nibura basaga miliyoni 10 bahitanwa n'intambara n'ingaruka zazo.